Owain! Owain! Fi'n caru ti, pob lwc. Wel, ni wedi cael sport, boys. Pob lwc I ti yn y benod newydd yma, fydde di'n ffantastig yn be bynnag ti'n neud, a mae Stwnsh wedi bod yn lwcus iawn I gael ti. Mwah! Pob lwc enfawr wrthych chdi. A diolch fawr iawn am dy holl waith ti wedi gwneud ar Stwnsh Sadwrn dros y blynyddoedd. Ti bod yn wych. Mae'r genedl yn dy garu di. Da ni gyd yn mynd I golli chdi ar Stwnsh Sadwrn. Ond pob lwc efo be bynnag ti'n neud nesa. Be maen nhw'n mynd I wneud edrych ti? Am genuinely, be maen nhw'n mynd I wneud? Oedd nhw'n edrych am rhywun achos ti'n bach yn dal yn bob hynny. Na I ofyn I ti ar ôl. Ei, pob lwc i'r dyfodol a just diolch yn fawr iawn am bopeth oes. Hwyl Owain, pob hwyl I ti ar ddemdoriad. Na, pob lwc I ti yn yr antur nesaf yn y blaen. Pob lwc Owain! Pob lwc Owain! Wel! Da ni mor cool.